Uyapha kuMhlobo wenene FM ngokulola kwakho nondondo lwethu ngokhwezi ntweni igama lakhe. Umhlobo wenene ndivuke ehlabela udumo namhlanje makuzosabela lo dumo. Nyani ke ndivukele namhlanje. Ntonayo into ebendithulisa bendingaqinisekanga biza kwenzeka nyani babe bendibhalele kwiveke epheleyo. Xa kandiphinde ndifumane into phakathi eveki. Ndabona ke ba namhlanje nazi into isithi mandiye ndaya ke xa ndiqonda uba mayibe ndimo zawufika linde kungamiwa ngam. Into yokuqala ibe into yoba ndingubani waphi. Xa ubuza lo mbuzo uye uthini xa usichaza? Ndingukhwezi wasengqushwa kwaMntwini. Ndakhula ke ngamafuthe apha kukambala bungathi xa upha kubekho umuntu ongafuyanga. Kukambala uba kungathi xa upha kubekho umuntu ongazingeliyo. Nabazingelayo uba kafuyanga unayo into ethi usezawubuya utata eRhawutini naye. Abuya afuye. Okay, so lona hlobo olo nikhula ngalo. Phaya ndingathi into engathi sisithethe manje ngathi lisiko. Into eyenziwayo ngabantu abapha. Nabile ke uba ndingubani waphi into nayo into ebalulekileyo ba yonke lento ifuthelayo livela phi. Yintoni ebangela uba umuntu onjengam uvela xa kukho imeko ezinjani? Thini uzoyibona nento bathini ibibalulekile lento? Ndiyibone ukubaleka kwayo xa ndiqala ubalisa. Kuba kaloku nam kuyo yonke lento endiyibandakanyayo into endizise kuyo ibe libali. Ndifumanisa uba kufika ootata abadala abangamazingela la mazingela amadala kuthiwa ngamachebesha. Babalisa uba yathi nje ethile kwathi yathi into ethile yathi uboma le into ngasikeke ndiyibone ngawamamehlo. Athi umuntu ongutata bendibheke efandesini ndaqhuba inkabi zenkomo yasekhaya zantandathu zafika zabiza imali ethile nethile uboma tyhini kwenyuka into apha emqolo uqomba mna ngenye imini kuyabaleka uba nam ndiyenze le nto. Zinto ezinjalo ke ezakho umuntu onjengam. Abona kukufa kwadibana neyeza mhla sithiwa mandiqhawule ekuzingeleni ndenyuke ndize kweli bhayi lemdaka. Kwalile ke ngoku xa kulapha e-high school kwacaba ke ngoku le nto ndithi ke ingcongconi yozingela indilumila ndithi ngoku ingathi ukubhola intaba sitsho ke thina sithi singamabhola ndaba. Ubhola intaba ingathi kutshotshe entla isikolo ingathi sawusilela. Wathi umama hayi fonini ingani ngopakisha unyuka ubheke ebhayi ulandela umkhulwa wakho. Ngoba uzawuthi xa upha kunqabile ubuzawuzingela edolophini. Sis Black ndinayo into ethi isebenzile nayo into ethi ayisebenzanga uba xa kunamhlanje inkabi yaqhuba apha kwaTyifi mandithi mandigoduka nangoku iveki yesibini enyangeni ndifuna ugoduka hleli nje. Ayikho enye into endiyoyenza ndiyowujonga imfuyo emveni koko hayi ke lichitheke iyeza. Ndayibalisa ke into yobana ngaba andizanga nje kweli bhayi limdaka. Umkhulwa wami ebekhokhela izigcawu ke ngoku ezisendleleni bezigabulwa nguye mna ndihambe ndingathi bebukuthamba ukuzofika kwamaphepha. Undichazele into yokuba kwenzeke njani ube kanti ke kweli cala u-full time uyasebenza kwaye ke ude uqapheleke ke ngabantu abanjengathi. Mandithi kuqala kweli cala lalapha ebhayi umkhulwa wami ebeze kuqala ndithi yena kukho ameva wanyatheleyo kule ndlela ebeyihamba kuqala nje bebekhokhele ke ngoku mna ndilandela kule ndawo ebehamba kuyo. Akufani ke ngoku nakunaye uba yena ebeqala mna ndihamba apha ebehambe khona. Ameva ke ngoku amanye yena uyawabangula amanye ayandihlaba nam kodwa ke ndihambisana naloo nto. Olwam uhambo ke lonke ndingathi luvela kule nto. Abantu ke bathe babe kanti ke bayireceive njani i-content yakho? Kuthe kanti Sis Black njengoba mna nam ndilithanda elibali kukho into engasoze siyibaleke. Ibali lisusa yonke into noba ungabheka phi. Kuthe kanti ke ngoku xa ndibalisa hayi abantu bayayithanda abayithandayo. Ayithandwa ngabantu abathile kuthiwe umuntu ngowasebhayi. Umuntu uphele sithi njengoba ndikhulele ebhayi kodwa ndiyabawela uba ke ndiyofika phezu ezilalini ndiyibone ngawamamehlo. Zintoni izinto oye waziqaphela into yokuba othini abantu bebengazazi ezi zinto kwaye mhlawumbi ke abanye bayancedakala ke into yoba ndibe kanti ke ndibalisa ezi zinto? Ziliqela Sis Black kangangento yoba abantu bebengayazi into yoba umzekelo izilwanyana zifuneka ethubeni funeka zisuswa amakhalane ngaloo nto igalelwayo ziqujiswe. Bebengayazi uba kanti izilwanyana ezi zinendlela yophathwa izilwanyana ezi ziyondliwe. Athi umuntu ndithe nqamo zinkomo zidubula ufike uthi xa ufuna inkabi enkomo ufike kubizwe inani uqonda uba hayi noko andilive uba njani inkomo izityele ehlathini kanti ayizityeli ehlathini kuphela. Siyakhuthaza kakhulu ngokuba abantu abatsha phofu bayakhuthazwa kakhulu into yokuba mabangene kweli candelo bafunde basixhobise kuba ke kuthiwa into yoba kuyaphilwa apha. Kuyaphilwa kwecala? Sis Black yinto endithi xa ungumntu funeka ube nayo intonga esemgqubeni. Ngemini kaxa ke kuyotsala intonga kuwena ebuhlanti. Le into yovuya okwangoku yinto yokukhulula xa kukho into ekubophileyo. Awunawuthi hayi indlela yokuphila ndizawuyeka uphangela ndiphile ngalaa nto. Yinto mani uba ube nayo kuthi xa kuyiwa phaa kulaa nyanga yoMnga uDisemba
uyayazi ke ngokuba abantu bathi bafuna iinkabi zebhokhwe kungona ke ngoku wena ungazuva uDisemba okanye ulungiselela inyanga ezayo uJanuary. Kuye kwenzeka njani ke ngoku uye waqhuba into bise iqhuba ekhaya uye wakhanqobise kolwakho uhambo nje make ngoku sizokwazi nje ngomntu uthiwa bekanti ke uyagqamisa kakhulu igama lakhe kwicala lezolimo, and then ndifuna ke noncokola nange content lena yakho. Sisiblack, ezilalini kukambalwa uba umzi phaa kwezalali zethu kungabikho nto ikhoyo eqaliweyo, noba iqalwe ngutata noba iqalwe ngutata omkhulu. Kodwa ke ngoku kum ibiyinto yoba bekuqale utata, naye ke washiya endimeni, wakhona ke ngoku umkhulu wam endimeni, nam ke ngoku ndisebenzisana nabo. Yonke into efuneka yenziwe. Into nayo ke ngoku ndafumanisa uba kula mabali endiwabalisayo bendingayazi into abantu abayazi benkukhu awuwathatha onke amaqanda. Ushiya iqanda elinye ubiphinde ibuye iphinde izalele, umane usiya kulaa nesi ke ngoku. Zinto ezinjalo, zizinto esikhula zikhona, zizinto esikhula sizifundiswa. Thina sifike sithatha amaqanda onke siyowaqhekeza siwatye. Sinkolisa bhokhwe ke ngoku uba foni wathatha njani laa nkukhu uyemkisela ngoku uyozala ezantsi kobuhlanda, ndithi asiyiboni laa nesi. Zizinto ke zinjalo ezo, bezikhona izinto saphinda nathi sathatha kule ndawo. Ubone kuba umzekelo bona bebefuya nje isiXhosa esiya soba inkunzi ikhethwa bebuhlanti. Thina ke ngoku sifika noko nale ngqondo funa uthina ithathwe zizinto ezikhoyo ngokuba fondini inkunzi iyathengwa ibekwa buhlanti ngoba ziyazalana izinto zilapha nje. Kodwa ngabakhuthaza ingakumbi abantu abatsha abangena kakhulu sisi wam, onamandla ongena ezikhoyo makahoye ezizikhoyo, ongenawo makazame indlela batyebeka angadlulwa zimbovane. Ubawela kwenzeke ntoni nge-content ke lena oyikhuphayo, ngezinto sibalisela zona, ngezinto osifundisa zona, ubawela into yoba kwenzeke ntoni? Sisiblack, mandithi xa ndikuphendula njeba singamazingela asithethi ngenyamakazi phezu komlilo ngoba ingemkisela. Umzekelo ndingathi ndizawuphuma apha ndinyuke ngava ngaseGreen Acres ndiqabele, kukho inyamakazi endihle nje ndiyayibona phaa, kodwa ubekho wathetha ngayo emlilweni iyemkisela, uzawunyuka phaa ufika ingekho, iyabethela. Ngoku mandithi sisibhek xa ndikuxelela i-content ikhona, into ongazisemgqubeni. Nina into ebalulekileyo khaba nibukele, nizayibona ke ngoku mna xa ndiphuma nezandonga kulaa mgquba uba kwenzeka ntoni kanye kanye. Because inikisa umdla kumcimbi we-content yakho, le nto ke phofu ke uyithethayo nawe abantu. Okay, ungakhange noba mhlawumbi ke uyasinika yonke into, but ndiyafuna ukuba wesomphulaphula into yoba i-content yakho yi-content enjani, zintoni izinto mhlawumbi ke uye uzichaphazele nokuvileka kodwa ezinye izinto zithetha. Ndifuna nomphulaphuli xa mhlawumbi segqibile uncokola ahamba yokoba mandla content akhabone ke ezi zinto sithetha ngazo. I-content yam ndingathi yingxelo yolo suku uba namhlanje bekuthe ngelinye ixesha kuyenzeka uba inyama ndiyayithanda, ndazi noba uyithande nawe kakhulu. Inyama ke ngoku kufuneka ingacimeli xa ndiyitya. Ngoku kuyenzeka kuba kubona uba ngelinye ixesha sizawuwisa igusha, ndikuthathi ke ngoku ekususeleni ekubeni uba laa gusha besiyikhulise ngolu hlobo yazofika apha, ekufikeni kwayo apha ngoku ikulungele uba ingaxhelwa. Ndikuthathi ke ngoku nalapho ke ngoku ekubeni uba ke ngoku ubona uba nantsi imane iguquguqulwa ityiwa ngamalala. Ndithe ndawukhululeka apho ndabe ndingetshe ndabona uba ikhona mandidibane nenyama. Sotya ntona? Speed. Nantoni? Ine-roaster. Sivelelwa ingxaki, isibindi sikhona, iroastile azikho. Asiqobi kakhulu ngoba abantu abafuna Monday. So siqobe 4 ngena sonke ezandla. Zero stile shota ngalo. Teka lo isityalo apha. Singazifumana phe zero stile kwala mi fry. Hayi. Azikho zona. Ungazobuy now by garlics. Yo. Ole by washipela. Asithenga some my friend. What? Bread. From toilet water, it's fine. What has been without bread? Roasted? Yes. No more. No more. No longer going to support him. What is Spindy without roaster? Sazincama sazixhoma emeveni ngoba sona simandi qha inkathi ezo sezisonga singazazi uba sivelaphi, kodwa hayi kusetyenziwe mani ngaso kakuhle.
Uyabona kodwa bandiqinisekile ngale nto ndithi ndiyayenza, ndifuna uyenza. Ndifuna uzingela mhlawumbi kwiiveki ezimbini enyangeni, ndizingele kabini. Qha inkathazo ngamafutha la. Axhomile wona. Qha bandiqinisekile ngale nto ndifuna uyenza, kuzawufuneka ndiyenze. Kuzawufuneka ndizixhome emeveni kule, ndikhangele noba 300 isithuthuthu nje esingathi singandithatha siyondibeka engqusho kabini enyangeni singenangxaki. Isithuthuthu esifunwa ndim funa ndiyazi uba sigqithe phaa ku-120 ukwenzela uba noma ndilapha endleleni singaphephetheki kakhulu uba ndingacholwa phezu kwamatyholo. Okwangoku ndifumanisa uba esi sibomvu ingathi kukhawulela umda ngoba sinamandla, ndingaphuma emva kwexesha ndileqe ubheka engqusho kanti ndileqe ingcwaba. Akuthethwe ezini kodwa akikho nto ezawuvela ngaso apha ethubeni.